Afisem so enie yeguso wa pomodin mu enkomo mu na we no ye ba bedi nkomo wonim se dru ya wada se ya ye di nupa brew sans wa pomodin ho hia ye enkomo bi se won taante na won tan so hu se nya adom na wo hwa hu sa ne ma enu ntina se bre ne so se ye tena se ya se de ya hya mobo se ye de ne ma papa bebre mo no ye de ebrem wo na enkomo ye ba bedi no meni kofi kakra pepra na watch etwa meni ni hia ye bi nkomo pi wo no na wato nkra na se wakasa emma Givers Herbal Center and watena se enro no so de ne wahye de kama na me Givers one thing I like about them we ye du papa no to nchen ya the we are packaging no esitie tim so mo ne abie pa wani bosso pa hu se adrei de no krakra tim aya de ko enti ye ni nkomo gofika kai oba hima and so ye da foforo rade that's right that's simple boko de ye hu adarma hu ye mobo sese be awo ye tu fie yi musa de ne beja na anamboa and they say and one na de yin ne kura wo nanso yi the kura me Givers cool capsules Givers cool capsules that's right Givers cool capsules okay say na etie na wo ka packaging no oh yeah packaging yeah ye mfa ensam no enwu enwi kutuku da that's right nti se waduro ne ye papa esa packaging no so utimi dwene ho letimi international standard and as itimi meet international standard nti be da se bebre ma me fa kwanye so ntia Adom TV ahwefo ene anopay ohima ye ba ya na yetufu kakra ansa na sebe ye de ye duro no atoa so ohima yare ba ko a edi nipanya ebinim mu ni se ya de yamtim constipation ma motebrof na sa na moka yare pa me de me ho na me si me nyame na me so yare ya de pa na so obi o sibika se o me de bi wa be 4 days kra me tu kwan na me hu toilet kra me so ye mfa nye fans ya de constipation ye yade de tiane se nyankopon ye nipadua ne sache we se aduane bi ye bedi no nipadua no ba yam aduane no na ye funu kotoku no de wo mu aye se tawo no na twetwe enuane nura nipadua no epe no afrim eno ne de bi koye moja ama wo worn out tissues ne ade ebe ni nyina de ama wo na de aka na ye frɛ na by product no ense besene ko sa na nyankopon aye no it is a kobasa intimi amesena nko na wo nipadua no mu ene ye kase wonya constipation na a lot of factors ne ma eka nipadua no intimi mesene eno no mi wiam the number betu dwa dodo a pen frame a metombo asema cheche mu akere omo as a natural remedy advocate na se basa na etawo yam saa no a o de je fans no me it be ko 4 days na me nko 3 days na me nko didi ano pa wi anwumere e basa o how de bro bi ne se e ma wetipaye obenya chronic headache na uti dwa ga om se e friend asoro ben ane wona waka asem no ebi be kwa kotete omo maso ne ade bibia yem afi na painkiller na ehuna mane iti de mo a wono painkiller na no so de how every kidney ne liver no but problem ne ye kete I am team no and once also free bowels no frequently the toss bi how betim de bro bi so ye the friend halitosis and as enumunka obo so kasa na pampan ewom obi a wo I am team chronic one bia no unya sa problem no it will be used the best toothpaste but still bones na enka no eda so ho yes if you yam and e bo basoro inti I am team e de no ba ansana e de pulse e koko on say nerves na wo ye down ho no the more a wo yam atim a wo chim den no na pushi e de ba okay inti na sebe obi de o de kon ye twa ne moja e ba ne ade ne bi enya bleeding pulse ene sa ne mama ni nyina I am team ene de ba na bebrenu enim ya na ebinum ka se I am team anase bia koko ema wani oposa wani ebia niema bi sisi woni ade do koko enhye da ndi sa adwuma no na emom niema na ba ne se I am team te so a ema body ne function yi eti niema bebre ho e wo body no mu a function abnormally eti eno na contribute to many a ko me posa mani mi yese nje se no ho aduro ne kura wi eti Givers cold capsules yi na Dr. Solomon Kwabi aye ne kwanson koso enti e pegative you can say drubi a pegative e pege okay if fina atitaro nsunu mu ntimi mesene nkwa enti e kan so wanya I am team no onum Givers cold capsules na e be pushi ni nyina pie e be yi ni nyina pie e de amawo na bra e yi pie no hema wo de bo ba akọ bekum no ma se wo ho die biem ne be number 1 e be matipaye na me ka ho asem no e be ko halitosis sebe pampan e wo numu enti ama unya confidence emfa nkasa wo nipam no onum Givers cold capsules I no so be ye free ho e be ko because sebe mpenisi ekuru a na dwa hweten sesa na ye ka no de toso biewu afi pulse afi fiu anti wuntimi ntenase na ma o bleed no
ebeboa ayi sa how ni nyina de afiri hama eduro ba akopɛ give us cold capsules bema fa oba fa because constipation enye ade a ye ma nkwa na ye wo mo na enye ma nkwa na ye wo mo it utimi fa na de toso bi constipation ade de ba no so ne se bema bi o tagege ayam timi so no e ma wo performance e wo mpam no e kofem na se wo kra wo utimi pɛgye a ehu nya so ba kototo se nduro ne se mpese mpo lonjeni eye simple se de wo kan no otima se pa se wo mo ahwe ye nyina beti ase sa because give us cold capsules no wono mo a wabra eyi sa ne mani nyina pie no na wa hoden no ankasa eba naturally okay it wo set timre no ye nananom se onya hu se ne yemu atimpe no akosa be na wo ka kire obi se onkosa o de asabe ginam sisi a no obugi onim de kro onim de that's right it ya give us cold capsules in such a way say de nka obekọ akosa no eno no be take care of it we are more okay scientific means na a pego na yi sa fi ni nyina fi wo system no okay because be maybe our constipation no e ma entina wo wasene mu na ego enti ma wo nya de friend erectile dysfunction obe ma no mu ye brego be se wo nya give us cold capsules no na ono no mu a e be pego wa yi sa fi ni nyina apie na sebe yese utiwia na ready akire give us P capsules so ne kura me any give us cold capsules no na antibom okay de ntia ma ye fa no mi no bom ne se wa bra we yi efi efiri system no ebeboa ma sebe moja net media afusane yi na give us P capsules no so ye ntine no ho adwuma because sebe be ma ye kasa obe ma asore agina ho a ohima eye niema kakra bi na keka bom ne ma na basa se ntine so na do so number 1 eni no hunu bibi na communicate akira adwena yen se me hu oba bi na chiri eni onyam ho na nantu eni onyam ho na communicate de amakoma no se eni pompi moja ko dan ho na koma na pompi moja de aba it is a bibi be ya kwansidie e de ma emoja dodo ese timi tene ba oba ma no mu a be ma no be sorry all right but e be brego eni your friend erectile dysfunction okay it ya give us P capsules no in such a way say eno no boa give us cold capsules no na eno give us P capsules no ye ntine no ho adwuma inti da ya na manfo ntia say adding the give us P capsules and give us cold capsules na effective sir sabi unim dia won say de Dr. Solomon Kwabi enim ne a contribute to sexual weakness iti no ya draw we mienu say take care of it okay it is all a bema na wo hwe me na de o ye chinyide for say Thomas a na wo mre wo mpam the friend erectile dysfunction obema mo mre and a premature ejaculation ma onsanka give us P capsules obeto 2 na what to give us cold capsules no 1 a course okay it will be far way 2 way 1 be we no bema na yes wo bon hwema na e da ejiji utrim na se fufuo nde ye tenten no anu mienu wo be fa no 2 na de obi da ho a waso ne sisi e mo ba okay na wo be wie no e na me ka say yes wo bon hwema na e da ejiji utrim so wo bema abehu bo se da bia ahomache ansa na de be che no wo be so bema ne gina so yire yen hwe de ntontom da ho it's best e mema no moduru ni bema duru ni give us P capsules and give us cold capsules na ohima de ntontom da ho no nse yete wo man ya sebe previous wo be du hu ni all right but the teben wo no na wa to ball good wa hot tantan ya de na pine tontom na entontom ne wo entontom ba na your friend of female anopheles mosquito na oye dangerous papa the din de very very dangerous so okawa no ape emwa bi agu moja no from plasmodium parasite so what parasite and a host no ngeni ono nkwa ne be geni na bra omo multiply no na omo affect your system no and function yi inti niema bia bo nsa afi na symptoms bia frase e dedi untimi ni di no wanu mu ato ena obi a untimi ni di bia na ma ye mre wo ye adwuma kakra bia no abre e ma moja asote unya moja we the friend anemia enu achi no nso no wo say wo mu na e wan kakra bi ene nam ho na wo wa wo de bia du anwumra 6 o'clock boy e kona na awate agu so na wo puchechecheche e kire wo say onya malaria na malaria no hu to the sense so wanya dupa amfa it na kofi fam fichire nduro bia ne ma emwa no grow antibodies and as a resistance to a drone wonom ye na afi wo kono be yede ne se wo kokora no wanti uke that's right it is almost wanya symptoms ahodo amebo so no bia be pacho nya dura very effective stronger bit me fight once and for all na duro no na me de abai give us Herbal mesha no very very effective so when your malaria jaundice any fever na nya give us Herbal mesha betu ase e de amount very very effective enupai ohima me bo give us Herbal mesha no mesre empo nya malaria no betimi anam mimi se menom tambie bi se mekam we yon so matia no di se mekam ma menom chen kura ma min chen konya malaria asan ma no menom na boost me immune system no enkwam wo nipadua no white blood cells na ekutia yare man no
wabra wonum give us about mesha na lemon any nim tree woman into a boost to your immune system. It was a boa ma wo malaria and tuntumi bi beka wo betu nya malaria. Go wash a difference na say wo no what's wash the shinga. Wash wo nipadua no kubu. Yes. It will know you very very strong. Okay. Into immune. Ti mesre even COVID by obi biara wo immune system is strong no. Utimi gina even so you be all the content. That's right. It give us about measure. E fa he na me penupa ya menya bi. Ma menka ne say adepa ne ton no. Pharmacy shop, herbal shop and as a drugstore be abobowram no. Ade a won sabe can give us about measure, give us P capsules and give us co capsules no be na one no hima. Wo mo hwe a wo amanone no. Se ofre na hia bia 3 working days he post to a won sabe kan. Okay. And as wo hwe na outside Accra na wo hia ye products no bia na pese ye supply or director. And also yen ya de begu ka mu abrewa e be take pharmacy na herbal shop open the door mo am de be kwa mo yen ya de be brewa yen nyi usika e be tua transport na e de ama na e de abro me pacho bibia ni afre ni ni nkomo wo to aduro no wi a because na me bi ho abetwe ho afiri ho kakra wa bra wo fa aduro no it wo frɛ yan na ato ye bo ase a chechew ye numbers abetime afre no me show say good screen so 0543 222 470 0543 222 470 and I bit me afraid Vodafone and also 0501 556828 0501 556828 oh fry no bedin komo now the how be a one any yenwe ho ne hwe kwan e be fa so a e be bo ohima kakari here da sese efre wa oba miss weda se nyame nhira mo ebusi akofi kakari pepra odo no wakasa ma Givers Herbal Center numbers in the good screen is no betumi afa ye how be afre ne no mo ni nkomo be pharmacy na herbal shop upenupa ni bi nso o mo de bebro me da me ho abata o me ba ya ka chi e beto so